bà phải chơi prophet ní miền chmu đỏ tờ pram pramui chmu hay nó ta chmu bật nâng pro này chmu sumrap ca hào phải chơi prophet ní miền pro vọt pina mộc đá ta bọc ôn hào phải chơi ní thả đôi mà đây. บาดថ្ងៃនេះពីខ្ញុំបាទកឹមភីអ្នកអត្ថាធិប្បាយ Channel YouTube បងល្អ TV និងផេកចៅដិលតាមកោះសូមគោរពជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតណាសម្រាប់ថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងបានឃើញវីដេអូមួយនេះតាក់ទងទៅនឹងផ្លែឈើម្យ៉ាងបាទមុននឹងធ្វើការរៀបរាប់អត្ថាធិប្បាយនោះបងប្អូនអាចទស្សនានៅរុក្ខជាតិប្រភេទមួយនេះ hào thật đam có cọc đại vị trí bộ rọt nâu đồng bọn sọc bọc chống lục hào bài bình ní hai rư ai hào bàn mì giang tiết tha chi đam tùm piang bài chú bởi à lâu ní vị chân bạc cả và vị chân bạc cả hai cứ chi cần chôm chân xa nà hai vây để khi nhóm bạc cầm phía chọn bằng hán cứ play chơ bạc phê ní bọn bọn ta hai chì thlop hà tha chi play cầm bình riêng play បំពេញរាជឬក៏ទៅខាងបងខ្ញុំគេហៅថាផ្លែសឺនបាទហើយអ្នកស្រុកខ្លះទៀតហៅផ្លែសខនឬក៏ផ្លែកថនអីជាដើមតំបន់ខ្លះទៀតហៅចំឈ្មោះថាផ្លែលោះបាទអញ្ចឹងតើហេតុអ្វីបានជាផ្លែឈើប្រភេទនេះហៅឈ្មោះច្រើនម្ល៉េះវាមិនខុសអ្វីពីលាសសមុទ្រពីក្រុមសមុទ្រនោះទេឬក៏ងាវភុកងាវភុកឬក៏ខ្យងសមុទ្រអីនោះទេវាមិនខុសគ្នាទេបាទហៅទៅតាមតំបន់ ប៉ុន្តែយើងគួរតែយល់ដឹងឲ្យបានច្រើនដែរណាសម្រាប់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សនិងសិក្សាស្រាវជ្រាវទាំងឡាយគួរតែបានយល់ដឹងអំពីផ្លែនេះបាទជាផ្លែដុះនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសខ្មែរយើងតែខ្ញុំបាទកំភៀក៏នឹងសូមជម្រាបជូនខ្លះៗតាក់ទងទៅនឹងប្រវត្តិដើមឈើនេះហើយជាផ្លែពេញនិយមសម្រាប់មជូរផងដែរហើយផ្ទះបងខ្ញុំលោកមានដុះមួយដើមអញ្ចឹងឯងបាទ តាមពិតផ្លែនេះបាទគឺហៅថាផ្លែបំពេញរាជឬកំពេញរាជជាផ្លែឈើដែលវាមានដើមកំណើតនៅឌូចិននិងម៉ាឡេស៊ីភាគខាងលិចបាទបងប្អូនធ្លាប់បានដឹងដែរទេបាទវាមានរសជាតិជូរអែមណាជូរអែមជូរអែមហ្នឹងខ្លះក៏ជូរដែរបាទអញ្ចឹងយើងគួរតែយល់ដឹងអំពីប្រវត្តិផ្លែឈើនេះបាទសូម្បីតែ សម្រាប់ព្រះសង្ឃរាជជួនណាតលោកបានចាទុកជារួមឯកសារមួយសម្រាប់ប្រទេសជាតិយើងទៅហើយបាទលោកថាវាជាដំណាំមួយប្រភេទណាវាមានស្លឹកឈើធំធំវាស្តៀងទៅនឹងស្លឹកបូរ៉ូហើយផ្លែមូលសម្បកក្រាស់ណាស់បាទសាច់វាជ្រៀកជ្រៀកបាទមានសរសៃស្វិតនឹងជាប់ទៅនឹងក្របខ្លះមានដូចជាជូរខ្លះជូរអែមហើយសម្បកផ្លែឈើជាបន្លែស្លោមជូរបានណាផ្លែឈើហ្នឹងណា ហើយបើតាមដំណើររឿងមកហ្នឹងគឺព្រះបាទសម្តេចព្រះឧទ័យរាជាដែលជាក្សត្រីកម្ពុជារដ្ឋយើងហ្នឹងទ្រង់សពរាជហត្តីទ្រង់ប្រោសប្រទានរាជរាជទានឈ្មោះផ្លែឈើហ្នឹងឲ្យហៅបាទឈ្មោះបំពេញរាជវិញបាទជាប់ដរាម្ដងសពថ្ងៃហ្នឹងហើយបើនៅសៀមសៀមគេហៅថាកាក់ឈឿនឬក៏សាក់ឈនក៏បានដែរបាទឬក៏ ផ្លែកថានឬក៏សថានឬក៏សុថនបាទហើយខ្មែរយើងហៅថាកថនបាទខ្មែរយើងណាបាតតែលោកបងលោកចង់ឲ្យយើងហៅតាមសម្ដីខ្មែរយើងវិញគឺផ្លែបំពេញរាជបាទហើយថាដើមឡើយផ្លែនេះវាមានឈ្មោះម៉េចកាលពីដើមមកបាទផ្លែហ្នឹងវាមានឈ្មោះថាផ្លែលោះបាទអញ្ចឹងមុននឹងឈ្មោះណាណាទាំងអស់ឈ្មោះដំបូងគឺឈ្មោះលោះហ្នឹងហើយបាទលោះដាក់ស្រាប់អស់ណា អញ្ចឹងក្រោយមកក្នុងរជ្ជកាលបាទឧទ័យរាជានឹងបាទព្រះអង្គក៏បានឲ្យដូរពីឈ្មោះផ្លែលោះហ្នឹងមកបំពេញរាជវិញបាទកន្លែងខ្លះក៏ហៅខ្លាយទៅជាកំពីងរាជបាទអញ្ចឹងគឺថាបងប្អូនបានយល់ហើយអំពីផ្លែនេះណាបាទយើងគួរតែយល់ដឹងអំពីផ្លែឈើក្នុងស្រុកយើងប៉ុន្តែមិនមែនអះអាងថាវាដុះតែដីយើងទេបាទវាដុះនៅតំបន់នៅឌូចិន ឬក៏ម៉ាឡេស៊ីភាគខាងលិចបងប្អូនអាចស្រាវជ្រាវឯកសារមើលទៅណា
chăng ta ta kháng bóng ôn hào đào chư ni hào tha mạch và chùi cầm bên prap nhóm phong đó và hào cầm pin riêng rồi cái hào bóng pin riêng rồi cái hào phải lô chỉ chung một đào nâng rồi còn để khai hào đọc lại cả thon hay vật tớ bóng nhóm mới nó và hào khó kê bị nâng tiền bà tớ hào phải sơ nên là đây nó từ mình và phải sơ nên là nó và chẳng mùa đào ở đôi kia tớ mong đó nè mà tớ mong có tớ mong phụ nông tớ hào phải nên là phải sơ từ mình và bị khó kê từ mình nhá ai vì chia phép phải chơi đẹp tục vitamin C nè và cà phê riêng cài phê chủng ngư đây và tiếp tục chiết đây và chiết sợ say hydrat đây nắng và hai vật tha trong sọ tụng ngôn ấy xa nhằm phải sơ nâng tàu mà phải cầm pin nhựa nâng được gọi bằng pin nhựa nâng và trong sọ nè calcium có miên này và calcium nè hay potassium có miên tràn chắc mà tha phải bằng pin nhựa nâng cứ miên bây giờ tràn đấy nè nâng à hay sừng khâm tha bong pho nâng ban vô đăng làm pi phải nè bong có nhóm còn bị xa hay bỏ tập đây tập ra tập bất quật cũng đã rửa đỏ đai tê na bong pho mới cởi con ong quạt đó khởi sôm bay tè sọc mặt tê nâng có quạt mình men cắt chào đấy sàn na mà quạt rửa đập một đông bong pho tụt lại nhập lưu chỉ cản tụt đột và đây còn bỏ cho cái còn rư vinh đã đai nâng nâng này còn bỏ chẳng mưa tơ chứng anh nha mà mùi chiết đi tăng mà đo bị tội mà đo con này mình đai phụ bàn mà đo đi và bàn trầm thì khứ nhá trong thuốc lọc hơn kỳ thương mình chú kỳ chất xâm bọ viên nâng mà chất xâm bọ viên nâng tớ dường dược sạch thẳng khăn ông khá và hô tự đo cụm và nằm bây đạn lục ấy nhưng mà tha đi bay vào đá lưu tụng mót vào đá để chọn trái đá ấy và chẳng sơn ông pơ và nói phục mai bom pô đừng ở và đại miền để cho rùm con trơ nó ngọt hồ đó tới chiên pram mơn nè chất đo pram mùi mơn đá ấy và được chứ nè sân khâm tha bờ sân thì bom pô phục mai miền mình bàn khơi xong chui comment khẩn cầu video nâng mớ ta nấu sốc bọn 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 lúc ta lúc dì lúc ông lúc bù nạ mình và tiền khăn ông nâng cao bật đi thường ổn nâng ta thuộc hào chung một lại chờ bộ phía đi thả mạch và thầy giảm rạp nhóm cư và hào ban tràn hay hào ta mở xong đây rùm chỉ không ai dưỡng cư hào bóng bình như đi dài và đại chung một đào bóng viên nó cứ phải lộ và hay tập bọn nhóm mới nó và phải sơn bọn bọn là tiết hào cả thon bọc liệu bóng bóng là tiết hào ở phái sạc con và thay bóng bóng là tiết và hào phái sơn chẳng bạn chẳng mới đá cho mua viên mình đôi đôi kia tỷ bần cả na dừng dung từ lưu ai cái xa rúm cứ phái bóng bình riêng và chẳng cứ tha video này của bạn mà đó tìm bình chọc thay hơi và trong bạn cầm phía đừng có rung rú xa bóng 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 trong cầm tăng nó xong mà cổ rụp chùm riêng lìa bọn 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 mai mình trầm tay và nâng sân cho dưỡng chuộc nha nào bởi liệt ngay xa ai đó đài là ná.